Kraksalo Teliamura Duski para kalak school ground Khlaijaknani Thangwi Tongo BJP ni kaisa Lukuthum Panda Pandao Okra Wngwi Manjaknai Haste Mantri Okra Prof Manik Saha Abohai Tangsal Sarigo Sakwlaikha 16 Mandai Pulinpur ni BJP ni candidate Rajesh Debbarma Ashlo Mandai Pulinpur ni candidate Rajesh Debbarma no karibu Manjaknai poduni te governor Khorang Jotno Sarigo ham ojora taino mega person no bahino kana Chini ro jonosabha Wngwi tongo kana Chini CM sar hainai tai o lokalni bide katongnai Chini parakolok school ground nongnai abon baga ang kesanai o amtani borokno jotto Chini supporter tai ang supporter no bahino sanai norok kana Chini BJP ni jonosabha jora mote jotto hodom dodom kaising kesang ni boyar sibui kana odaga jonosabha kesang kaising naithok to kai Khlaijaknani bagi norok supporter tai norok jotto support nango jeng palki Dara khorokni atei gar gora rok bahino kaham krangthai kai phainan bagi normal kokasar jora rok busuk jora nisim jora angkai khana sengoro duita nisimna Chini chalong thangsanai mane jeng aste aste ekdom time ke Chini prai tinta duita singno seng aste aste Chini ground no seng borok chitongnai luk rok phane rok ni parking rok slamjak rok biang rok parking yang ase-pasen tongnai yang parking tongo je tabu saman kai abon bagi khana sengoro prai Chini 3000 hai borok or gathering nai Chini yang sulo Pulinpur constituency ni je area base thai kaisa jonosabha na Narowai rok sab phane Narowai tongnai Chini CM sar tongnai tai o jagani dui bide ke tongnai tai Chini minister travel minister tongnai tai bo tongo jagani Chini jala sabati poti rok tongnai tai yang namanya district president rok tongnai janojati ni district president rok tongnai Abohai rok tongnai ke o thai ni bung the Abohai thai inde Chini parakolok Chini Teliamura Duski Mandai ni shimi molini koktum Chini Khorang